mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love. You're welcome once again to my YouTube channel, EST TV. We are at Oshie. The place Oshie is in Greater Accra Region, and the place has witnessed a series of chieftaincy disputes. Today, the chief of the town, Nii Kofi Akrashi, has been gazetted finally, and so the people of the town and the chief thrown to the principal street of Oshie lead to the palace. Two secretary of the area spoke about Ji kunimyeli gbi kpeteŋkpele kɛha Oshie maŋ. Ejaakɛ kɛjɛ 1999 ni no mli lɛ oblahii fioo ji wɔ. Wɔtsɔmlɔ pii. Shi ŋmɛnɛ gbɛ fɛɛ gbɛ ni jɛ kɛ, eyagbeɔ naa yɛ Klotia kɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ajɛɔ shishi lɛ, agbeɔ naa. Ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Oshie fɛɛ eye kunim. Nɛkɛ kunimyeli nɛɛ, eyɛ eha weku kome, eyɛ eha maŋtsɛ kome, shi eyɛ eha Oshiebii fɛɛ. The stool secretary of the area advised youth in the area. Oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Oshie maŋ nɛɛ, taakɛ bɔ ni awieɔ, bei pii lɛ onukpa abu aba akɛ, kɛ okã tsu mli ni owɔ, belɛ onaji jolo agbo naa. No hewɔ, kɛjɛ be ni nii nɛɛ ku enaa shi lɛ, wɔkpako aloo wɔnine ewako wɔhe kɛ oblahii kɛ oblayei kɛ wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ akɛ he ni Oshie shɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Kɛji nɔ ko ni onuuu shishi lɛ, jeee blɔmɔ, jeee bei, shi obɛŋkɛ onyɛmi koni obi lɛ, koni nɔ ni onuuu shishi lɛ, kɛ egbala mli etsɔɔ bo pɛ, kɛkɛ shishinumɔ eba, kɛkɛ toiŋjɔlɛ hu eba. Nii Kofi Akrashi the second, Oshie Maŋtsɛ, explained further to the Wɔ adesai asu ateŋ lɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛji ona klala pɛ, belɛ etsɔɔ kunimyeli. Kɛ nyɛbaana klala yɛ Oshie fɛɛ, ni Oshie yɛ, nakai Oshie maŋ fɛɛ eye kunim. Jeee mɔ kome too eye ekunim, Oshie maŋ fɛɛ eye ekunim. Kɛjɛ be saŋŋ loo afii babaoo abɔ, maŋtsɛmɛi asaji hani Oshie na ntintin ni eyafee maŋsɔɔkpele ni eka wɔmaŋ nɛɛ mli. Shi Tsɛ Ofe duromɔ, Tsɛ Ofe duromɔ, fioo, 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 wɔhiɛ mli aahu. Kɛ ŋmɛnɛ Soo, ni maŋ Soo nɛɛ, mi wieɔ nɛɛ, atsɛɔ mi Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ nɔ, Oshie Maŋtsɛ, kɛ mihewɔŋtsɛ, wekutsɛ, weku srɔtoi abɔ, mishipii, misafoiatsɛmɛi, kɛ maŋtsɛmɛi krokomɛi, ni wɔbɔle kutu wɔkpe nɛɛ. Ŋmɛnɛ Soo nɛɛ, Nii Kofi Akrashi ni ji enyɔ nɔ, ena egazette. Eshɛ wiemɔ ni mikɛha maŋbii fɛɛ ji ekomefeemɔ. Ehia waa. Ekomefeemɔ, no ji nɔ ni haa nɔyaa. No ji nɔ ni haa nɔyaa maŋ baa maŋ. Ni no ji nɔ ni haa toiŋjɔlɛ baa maŋ. Nɔyaa kɛ toiŋjɔlɛ ji nɔ ni Oshie taoɔ bianɛ. Bɔ ni Oshie efo lɛ, efa tsɔ. No hewɔ, eshɛ ni mikɛha maŋbii fɛɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ aye nɔ awo etui amli, koni wɔta shi ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee ekome, ni wɔkɛtswa Oshie maŋ kɛma shi, koni Oshie ashwɛ. Eshɛ wiemɔ ni yɔɔ kɛha majiatsɛmɛi krokomɛi kpele ji, tsuinamɔ ji kunimyeli. Kɛ ona tsui lɛ, ni ogbe tsa tsu lɛ, obaana emli ni tswa ni omaji aba. The chief of Oshie, Nii Kofi Akrashi the second, and his kingmakers also pray as they are jubilating, peace should also prevail in the place for eternity.